Garutse tubandanya n'ikiganiro cacu ca B-Sport nkuko narimeje kubibabwira rero dufise umushitsi ariko amaze kuba umusangwa kabisa ni Hagenimana Benjamin rero umumenyesha makuru mugenzi wacu kuva mu gihugu c'u Rwanda kuri radio BNB umwezi FM ubuheruka yari ngaha ariko aratubwira ati nubundi ninagaruka nzoza kanatsinda biragaragara ko hafise inshuti abakunzi ba sport buriya ntigira imipaka Alonso sport ntigira imipaka Benjamin karibu cyane ubugira kandi yego murakoze cyane karibu pe unamaze kuba umwe muri mwe yego ubwo kwezi niguhera nanjye banyongere kuri liste akongere banyongere kuri liste nyafate mu marundi yego jemana naye ntibobura n'igice cyayo wakoreye kuno abisi uraho rero umeze neza yego namahoro mugabo none uyu muntu ari Burundi haratekana cyane urumva ibintu biba bimeze neza Burundi bafite imfungurwa nyinshi ibyo kunywa be n'abantu baho ni beza urumva umuntu abameze neza akabazo mwe mukita ngo akamatsi buriya hariyo ikintu ubona uri mu Burundi kuko nzi yuko mu Rwanda no mu Burundi dusanga ibintu byinshi cyane birasa byose n'ibyo by'ibifungurwa hari igifungurwa uronko uri mu Burundi gusa mu Rwanda udapfa kuronka umukeke n'uwo mu Rwanda uvuye i Burundi so iyo wageze i Burundi wageze wawo umukeke ubona utazimbye ego utazimbye udahenze nafamaze nabonye turi kumwe abantu benshi bagukeje cyane ko ikirundi ari cyo wakoze burya ngewe ni rwo rurimi rwa kabiri nyuma y'ikinyarwanda ururimi rwa kabiri ni ikirundi akazaho igifaransa umuntu agakomeza agenda areba n'ahandi ko wakwambuka hose bwari ku Burundi byose ni sawa ikirundi ni ururimi rwa kabiri Alonso na Kiki rero mumfashe kumuha ikaze Benjamin kandi cyane gose turumva ko ari umuntu nyene w'iwacu kirundi n'ikinyarwanda burya birasa birasa ni byinshi kabisa duhuriza ko urumva yuko iyo umunyarwanda ariko aravuga umurundi aramwumva yego iyo umurundi ariko aravuga umunyarwanda aramwumva singombwa ngo basemure yego kabisa Benjamin buheruka waratubwiye gahunda warimwo izo wagarutsemwo ni za zindi nyene yego canke hari nshasha navuga ngo ni za zindi zigikomeza kandi ko iminsi igenda ishira niko zigenda zirushaho noneho kwegera cyane ngira ngo mu myiteguro ya the best of Burundi and the best of Rwanda ubu noneho byashyushye kubera ko ariko haragera imyiteguro abanyarwanda barimo baravuga ngo harashyika kuwa gatandatu twambuke tujye Burundi igihe cyo kibazo sinkibaza kubera ko mpamaze iminsi nimo ndareba neza ishusho y'igikorwa uko imeze du côté ya Febabu baragize imyiteguro myiza navuga ko du côté technique equipe Febabu ishaka kuzabikomeye cyane kuko twarabonye ingene umugwi wa Dinamo wigenje muri South Africa nabyo turabigaruka birakwereka rero uburyo team Febabu izabifise imbaraga na motivation na morale iri ku rwego rwo hejuru kubera ko abakinnyi ba Dinamo abenshi bari muri competition kandi bagize ihaganwa ryiza mugabo urabona ko bizatanga ritme yuko uyu mukino uzagenda rutarike ebyiri kuri Terre Departement imyiteguro rero igeze ku bice bingana gute navuga ngo presque urugero rwa 90% byose birasa nkaho byamaze kurangira ticket nhereye kuri ticket uburyo abantu bazo kwinjira kuri departement ticket zageze ku isoko zirahari umuntu ashobora kuronkiye akaba yifite hakiri kare kwirinda ko zishobora kuzasanga zashize icyo ni kimwe ikindi nacyo mugira ngo kuri uyu mugoroba muraza kubona bis iri branded izatwara abakinnyi ba Febabu iragera hano ngira ngo yamaze kwambuka iragera hano mu masaha ya nimugoroba nyine yego ije kubafata baratangira imyimenyerezo yabo mu buryo bw'ifure ikimbe yose iri hamwe kwa kane ngira ngo n'abavuye muri South Africa nabo bamaze kugera i Bujumbura ibyo rero birakwereka yuko imyiteguro imeze neza ku ruhande rw'u Rwanda naho imyiteguro yaratangiye equipe irakora imyitozo bariteguye guhaguruka ku munsi kwa gatandatu kwa gatanu mu gitondo i Kigali bazi Burundi navuga rero ngo imyiteguro igeze ahantu hakomeye biraboneka ko abarundi abantu bari Bujumbura abakunzi ba basket bazaryoherwa rwose
Benjamin mwe ku ruhande rwanyu mufise icyizere kingana gute cyo kwitwara neza kuri ino match narijya nubwo tubona yuko abarundi tutoroshye kabisa n'ubusanzwe si tunovuga nko kubijyanye n'ikibuga ko tuzotangurira ngaha kuri departement hama ikibuga cyacu urabona ko kitameze nk'icyanyu twebwe kiratworohera ko turakimenyere mbega imyimenyerezo mwaragerageje no kuyikorera ku bibuga no ego ngira ngo icyo ngicyo uvuze ngusiguriye nakubwira yuko ekipe y'u Rwanda ni ekipe ifite abakinnyi bakomeye bimwe biboneka rwose tutitaye ku bibuga ibi bibuga nta kibazo biteye kubera ko ndabona ko benshi muri bari abakinnyi bakinira u Rwanda nibyo bibuga bakuriyeho urebye ikibuga yakuriyeho Gaston Inyanza ntawe gitandukaniye na Tele Departement ikibuga nshobozwa byose n'umukiza yakiniyeho muri Aperugunga ni ikibuga kimeze kurya nyine ibibuga ba Steve bakeniye muri IPRC uyu Pichu umukongomani ibibuga byo muri Kongo turabizi nta kibuga kimeze nka Arena yakuriyeho aba basore barimo ba Steve navugaga aba basore barimo ba Kaje Eri aba basore barimo ba uyu capitaine wa equipe nationale y'u Rwanda Shyaka Olivier nta bantu bakuriye kuri ibi bibuga umuntu yavuga ngo wenda muri no minsi kubera aho iterambere ry'ibikorwa remezo rigeze mu Rwanda birashoboka ko baba bamaze kubyibagirwa ariko nta rwitwazo nibatsindwa ntibazitwaza ikibuga kuko burya ikibuga kiba kibi ariko mamugikiniraho mwese turebana ko n'abarundi bafite abakinnyi none se wambwira gute ko Gilbert yakiniye ku kibuga nka BK Arena ariko kariwe mukinnyi aperforminga neza kuri Tele Departement urebye uko Arumera akina kuri Tele Departement ukareba uko yakinaga i Kigali ya pas de différence bisobanuye rero yuko nibaze bahiganwe urushije undi amutsinde ya pakesi yo kuvuga ngo Tele Departement imezuku ubundi mu mahoganwa yose uba witega yuko uhura n'ibyo bibuga bimeze uko nyine nibaza rero yuko nta ngorane zirimo kandi n'imyemenyerezo abakinyi b'u Rwanda baragira ku bibuga biri ouvert kireka imyemenyerezo ya mbere n'abiriye muri Lycée de Kigali ariko indi myemenyerezo ku bibuga biri ouvert kugira ngo bibafacilite kumenyera ibibuga byo ngaha nyine iki kibuga bazakiniraho ikindi navuga nuko n'umukino abanyarwanda bafashe seriye cyane bakaniye cyane kuko ibikwereka hazaba hari delegation nini kuva kuri umutoza wa equipe nationale Dr Sar umutoza equipe nationale y'u Rwanda son assistant bose bazaba bari muri delegation izaza hano kugira ngo batere iteka abakinyi b'u Rwanda n'ikimenyimenyi kandi hariho n'amafaranga menshi umugwi wa mbere uzoronka 3.5 million n'amafaranga menshi urumva rero ko harimo guhiganwa cyane y'amarundi y'amanyarwanda urumva ko ari amafaranga menshi harimo n'abakinnyi umukinnyi uzigenza neza hari nk'ibihembo bishimishije biragaragara rero yuko ku mpande zombi harimo gukanira ayo mafaranga abanyarwanda bayatware abarundi ntibabishaka abarundi bayatware abanyarwanda ntibabishaka ni umukino ngiye navuga ngo uzasiga amateka muri basketball z'ibihugu byombi basketball y'u Rwanda basketball y'u Burundi cyane cyane ariko basketball y'u Burundi kubera urebye ahigeze uyu munsi na amateka kubona umurwi nka Dinamo ushobora kukwikarifiya muri bar ntabwo tubizi niba uzaboneka muri mu munani za nyuma zizaza i Kigali ariko irya ntambwe bateye Dinamo ikoza amateka kubera iki bamwe mu bakinnyi b'abarundi barimo Gilbert barimo uyu musore wambara nimero 10 Richard nana bateguza yuko benshi mushobora kutazobona bagarutse imirwi y'Ikigali zoci batwara ribaza ko Patriots zongera ikagumana Gilbert ribaza ko umurwi nka APR ronse umukinyi nka Richard zoboronse umukinyi mwiza cyane kabisa mbega ko tubona hariya mu Rwanda gutera imbere nyene mu bibuga ndetse n'imigwi ikora hariho za Reg za Patriots za APR n'izindi mbega byo byaraboroheye kugira selection kabisa ya équipe nationale C'était pas facile abakinnyi 12 gutoranya mu bakinnyi bakina basketball mu mirwi yose mu Rwanda niko kazi gakomeye ndadabizi neza ko niko kazi kanakomeye ni Bujumbura iyo urebye abatarabaye selectionné Bujumbura ukareba n'abatarabaye selectionné mu Rwanda bakoze izindi equipe nabo ebyiri yabari imigwi ikomeye cyane urebye mu Rwanda gutoranya ntago byari byoroshye dufite ama equipe yose afite abakinnyi bari ku rwego rukomeye cyane so kugira ngo uturanye abakinnyi 12 ni bake cyane urebye urunani ukareba Dinamo ukareba Jimukana ukareba Remesha ukareba n'izindi uhitubona ko gukura nk'abakinnyi 12 nakazi gakomeye abatoza bahuye nakazi gakomeye yaba Aaron ku ruhande rw'u Burundi yaba ndetse na coach Henry Mwinuka ku ruhande rw'u Rwanda c'était pas facile kandi ko kazi gakomeye cyane gutoranya abo bakinnyi 12 bagomba guhagararira Ligue y'u Burundi n'abahagararira Ligue y'u Rwanda
uravuze ibahasha izotangwa, uravuze kandi na avantage yuko abakinyi bashobora kugira kuronka amaklebe. Ego. Mwebwe nk'abaserukira organisation n'ivyahe bindi bintu mwashize inguvu muri ibi kugira ngo abakinyi ntibumve gusa ko ari match za gicuti, kugira ngo inkino zishobore gukomera, bashobora kwitanga bumva ko ari inkino badashobora kuneglige. Navuga bimwe hari byo muri organisation abantu bashima kugira ibanga kubera ko nibyo baganira n'abakinyi, ariko umukinyi wese participa muri iri rushanwa afite icyo azabona dikote y'u Burundi, dikote y'u Rwanda, kandi bingana. Ibyo Burundi azabona uhagarariye ligi y'u Burundi birangana n'ibyo uhagarariye ligi y'u Rwanda nawe azaba yaronse, kandi ni ibintu bishimishije bishobora gutuma uhagurutsa nyine the stars, the superstars, uko abakinyi bose abantu bazabona baba hano kuri tele departement so the star na abakinyi benshi yifuza kubona ngo umukinyi namubona gute, kava kure namubona gute, n'aba star bakomeye nabo nyine baronka kugira ngo baronke ikintu gituma bagira niyo motivation kugira ngo baparticipe muri urwo rukino. Iyo mu nkino mu rukino rwari go gose, yaba football, yaba basket, yaba volley, yaba hamaho ubwo bukeba cyane hagati y'u Burundi n'u Rwanda kubera tubana nibiba bivugwa mu Burundi biba bijabuka bikaja mu Rwanda byoroshe, biba bivugwa mu Rwanda biba byoroshe ko byumvikana i Burundi. Ku ruhande rw'u Rwanda uru rukino ruriko ruritegurirwa ku rugero rungana gute, cyane mu bintu by'ubwo bukeba byo kumva nyene ko uko bigenda kose mudategezwa gutakaza ko rukino, kuko iwacu nabonye kabisa mu Burundi ho twiteguriye gutsinda, haba mu Burundi haba no mu Rwanda. Icyo nacyo kiri mu bigize ubukeba, ariko ikigize ubukeba cya mbere hariho ihanahana ry'abakinyi bakinye muri ligi zombi. Amaso yose yaba y'abanyarwanda bazava i Kigali n'abarundi bari ngaha n'abazotegereza urukino rw'i Kigali bahanze amaso umuntu yitwa Gilbert, bahanze amaso umuntu yitwa Romero, n'abakinyi bazwi cyane mu Rwanda muri no mirwi yo mu Rwanda, none ngo barimo barakina ngaha i Burundi. Deuxièmement abakinyi bakina mu Rwanda notamment Nshobozwa byose n'Umukiza ari mu bantu bazwi hano cyane, bazwi hano Bujumbura. Abantu bitegereje kuza kureba ngo aritwara gute Nshobozwa, kurya asanzwe yitwara kuri ibyo bibuga mwavugaga azitwara gute. Ariko hariho n'ikindi, sinibaza ko urukino rwahuje u Rwanda n'u Burundi, equipe nationale du Burundi, equipe nationale du Rwanda muri Tanzania ntirurava mu mitwe y'abanyarwanda. Ntitwibaza ubundi abarundi badutsinda bakinishije nde n'ikibazo, ariko byarabaye baradutsinda. Urumva rero yuko niko kanya kuku abarundi nabo iyo confidence yo kuvuga ngo tubikoze noneho ni ligi yose tubikoze ntago byaba ari ubwa mbere, turamenyereye kubatsinda. Nubwo muvuga ko mufite ba set komeye, twebwe turabatsinda. Abanyarwanda nabo barakubwira ngo East Africa tuyoboye muri basket, nta equipe nimwe tutakina. Kenya twakina, Burundi, Tanzania, Uganda, abarundi ntibakwiye kudutera ubwoba. Ibyo byose bigize anje, bigize cya kindi wita ubukeba Ive, bishyuye urukino buri wene ashaka kuraba ngo iyo izo nkino ebyiri zizohera gute. U Rwanda rushobora gutsindira kuri dere departement. Amateka twereka ko basket y'u Rwanda n'u Burundi muri zone 5 yabaye hano muri 2005 je crois. Hariho abantu bibuka ayo mateka bakavuga iki kibuga turakizi. Ari nabo benshi muzabona kuri tele departement baheruka hano 2005, abandi baje batembera. Ariko hariho n'ikindi cyo kureba na kwita nka tourisme. Mu Burundi uryoherwa n'iki? Ndibaza urugendo abanyarwanda bazakora ruri mu bigize nanone icyo kintu, uburyo bazashika mu Burundi, uko bazakirwa, uko bazabanezerewe no gushika ku rukino. Ibyo ni ibintu byose biri mu mitwe. Nanone abarundi no bavuga batoke muze tubakira, ariko hano kuri tele departement hari icyo tujya dukuvuga ngo nimbehe. Nanjye ndabibona ko iyo ngeze kuri departement numva umutima undi. Nigeze kuharebera umukino urunani na Jimukana. Ndavuga iki kibuga utakimenyereye biragoye. Uhashyitse uribaza izi paniye zimeze gutya, nyine iki kibuga kimeze uku, umufana ahagaze gutya. Twaragize umwanya wo gukora ubushakashatsi kuri niveau ya fanatisme ya basketball y'u Burundi. Tureba bakubite ya urunani, tureba Dinamo, abadinamo ko bafana.
bari hamwe bashaka gukora ikintu giteye umuntu wari we wese uri gukina hano kuri none wongeramwo nabo bandi za Jim Kanaza New Star na bazoba bari kuri ruhande rwa team icyo rero ni kimwe mu bintu abantu bategereje kumenya kuko niveau ya fanatisme ivana n'umuco nuko igihugu giteye sinibaza ko ushaka kuronka umuntu afite vuvuzera muri BK Arena ariko hano barafite bafite ingoma barafite buri kintu cyose ushaka gutuma wowe muri match wisanta muri iyo environnement itakwemerera kwisanta areze kugira ngo ukine nanjye buri munsi ndaza nagera kuri departement nkavuga hano emikikango kwe biragoye umuntu washize Anfield ariko uri kuraba Benjamin uru rukino bamwe bavuga tuje kuraba urukino kumbure hoba hariho abandi bavuga bati hari ikindi kituzanye na cyane ndeko ndabona kuba president b'imigwi yego bavuga bati hari ikindi kituzanye si kuraba urukino gusa yego icyo nacyo ntabwo umuntu yakirengagiza ce sont des meilleurs joueurs bazaparticipa nditeze kuzabona president wa Dinamo kubona president wa Remesha kubona president wa Urunani kuko Urunani hari ikintu muri sport umugwi umwe ushiriraho undi standard Dinamo bungubu isetinze Urunani kugi Urunani ruzagira bambwa ni murenge hajya natwe tware Dinamo izagibwira Urunani ngo ni murenge hajya nyine twashitse mugereyo mubanze mushikeyo then mukore no kugira ngo muharenge ije biratuma rero president w'Urunani ataryama ashobora kuvuga toke muri je bakinyi the best of Rwanda nkuremo batatu bazaza kumfasha gukora amateka ya Dinamo nka nayarenga kuko ndabizi agapingane ka Dinamo n'Urunani hano ariko attention president wa Patriot azaza president wa Rega azaza president wa APR azaza kugira ngo arebe naganira gute na Richard naganira gute na Bwanga hari yindi tala yibonekeje naganira gute na Landry ibyo byose bizaba birimo mu bigize uru rukino haba mu Rwanda ndetse ni Burundi ibyo ngibyo nabyo harimo abazaza baje kureba batoka uyu mukinyi ndamubonye uyu ntago umusiga hariho umukinyi nakunze muri no mikino ya ba muri South Africa ukinira Dinamo wambara nimero 14 urya Terence zirya za nyuma Dikong bare n'abakinyi urebe uri kureba basket ugatubona tarazabo ugatubona ko sont des bons joueurs bazaronka ayo mahirwe mugabo haza harimo byinshi muri uyu mukino Benja twe turafise kumbura kantu novuga ko ari avantage muri no mikino surtout novuga kagaragaza yuko kubatsinda bishoboka byoroshe dufatiye novuga kuri bamwe mu maelema dufise bametriza neza cyane gose novuga basket yanyu ndavuga uyu Maya wari kuravuga n'uyu Giberi bega ako kantu mwe murabona yuko kumbura iyo ari yindi yatukumbura ishobora gufasha ikomeye gutahukana intsinzi kurande ikomeye cyane nabibonye yuko yaba muri equipe nationale yaba no mu mugwi Giberi arimo iyo Giberi ashaka batsinde barabikora ikindi ho mu Rwanda ndibaza ko mu bantu bakina basketball umuntu aheruka koza amaso y'abanyarwanda na skills ya basketball ni Giberi Giberi yashitse mu Rwanda mengo n'umwana yiga muri IPR ari muri IPRC ariko byarashoboka ko IPRC yuzuza stade kubera Giberi ibyo aje gukora muri tele ku Burundi biravana nuko Giberi yaramutse neza hano kuhatsindira biraruhije the same Kigali Giberi yaramutse neza muri arena yotanga akazi izo erema zifite connaissance kuri Ligue y'u Rwanda bahanganye n'aba banyarwanda ko ni same generation turabizi neza ko bazotanga akazi ako mugabo n'abanyarwanda barabizi ko aribo des éléments très dangereux bo kubuza gukina hano bene Kigali nabo bakabuza ku ruhande rw'Uburundi ni Giberi ku ruhande rw'Rwanda nshoboza ni duel ikomeye ni bato ya duel inashobozwa irakomeye cyane muri iyi mikino yose nabyo biranavana naho uko baramutse no mu Rwanda niko bimeze yaramutse neza nshobozwa byose n'umukiza form afite zitwara equipe birakwereka rero yuko uzaba ari umukino uryoheye ijisho urimo abahanga urimo buri kintu cyose gishobora gutuma uvuga ngo kuri departement mpashike kare ngure tike yanjye hakiri kare ntaza kubarirwa amateka y'urwo rukino ntarebe genda garuka gato ya muri organisation kubera ko mwarategekanije amabus azove ikigari azanye abantu bipfuje kuza kurara urukino ivyo mwabiteguye hakiri kare no gutegekaniriza nyene abantu bipfuza kuza ariko ko imisi igenda
niko mubona ubwitabire bw'abashoboye kwiyandikisha cyangwa abashoboye kumva uwo mugambi abashaka kuza mu Burundi gushika uno munsi muri bya bice 90 bavuga by'imiteguro bimaze gutungana ubwo bwitabire bungana gute abamaze kumenyesha ko bazoza bangana gute kuko nabonye mutegekanya bazoza n'amabisi mugamu hariyo nabandi numvise bavuga ko bafise n'imiduga bashaka kwideplace ku rugero bambe ku buryo bwabo icyo nyina nakwishura nuko iyi mipaka ihuza u Rwanda n'u Burundi irabona akazi abanyarwanda bashaka kuzana benshi uburiya buryo volcano yasizeho bwo gutwara abantu nibyo hari abamaze bisi ya mbere yamaze kuzura hariho nabandi biyandikisha no mu list ndamaze kuronka list ndende cyane y'abantu bazaza harimo abakunzi ba basketball bazaza n'imiduga yabo kurabona ni weekend baza bagashika kwa gatanu mugabo ari nabazaza guhera ku munsi wo kwa kane bashaka kuza kureba imyitozo iri officiel ya team Febabu barimo n'abamenyesha makuru bazaza mbere mugabo abandi naho urabona bamafamiye abantu bashaka kuza gutembera i Burundi ariko bishamikiye no ku rukundo bakunda basketball hariho rero urujya n'uruza rwinshi rw'abantu bazava mu Rwanda gira ngo mbwire n'abarundi yuko mutinze kugura amatike mushaka gusanga departement abanyarwanda barimo bari kuririmba yego kubera ko kuza bakazigurira cyane rwose ngo tike zose zizagurirwa hano nta muntu azova mu Rwanda afite tike yo kwinjira hano yego umunyarwanda nawe azaza ashake tike hano nyine i Bujumbura uko yakwinjira mu kurukino mugabo abantu batinze ko nabonye i Burundi hari ukuntu babikora nyine jour du match mu Rwanda tumenyereye yuko nk'ubu umukino muri BK Arena tike zimo ziragurwa ubu ngubu amatike y'umukino w'i Kigali zirimo ziragurwa wa Ronef ziri kugurwa umuntu akagura tike ko aronsa amahera agacajya muri system akagura itike akayibika akagantegereza umunsi uzabusanga zaraheze abantu bashobora kuza bagasanga nanone zaheze bugabo kuba nuko BK Arena ari nani BK Arena yakira abantu 10000 tubona ko imyanya iri kugurwa cyane dushaka kurezeriva uko abarundi nabo bazagira access ariko n'ubushize nabibabwiye yuko dushaka kugenda tukavuga ngo reka tubagendere nka yayindi bajya bagendera amakipe yo muri Champions League urambwa ngo Real Madrid yagiye gusura Liverpool Real bakayibwira nturenza abantu 3000 bagomba kujya muri Anfield nico nashaka kugira ko barakivuganye twarakivuganye organisation entre Febabu na Febabu yego kabisa wewe bon influence ya Dinamo iyi success yabo yabaye mu mpera z'inondo hari ico yongera kuri uru rukino na cancane kuri kote yo mu Rwanda hari ico yahinduye ijya qualification ya Dinamo hari ico yaje kongeramwo muri aka kantu situkigitinyiro no vuga kubera benshi muri bariya bazoba barimwo byensire cyane ngira ngo Dinamo ho mbere na mbere i Burundi na karyo yuko abakunzi ba Dinamo bazoza kwakira abakinyi babo bari muri the best bakabaramutsa yego bakabereka urukundo kuko mugabo ntibyari byoroshye muri South Africa kabisa kira ni igikorwa twita igikorwa cy'abagabo bari abakinyi ba Dinamo nibaza ko bashitse Bujumbura ko nta mwanya baronka wo kujya kubona abafana barita bajya muri lokale nyine ariko kwa gatandatu n'umwanya mwiza waho aba Dinamo bazaza bakabwira Gilbert merci beaucoup mwaduhesheje ishema harya nabandi bose kipe yose hanyuma uko bigenje birakwereka yuko muri the best of Burundi harimo iyo fitness harimo morale y'insinzi ya Dinamo ko Dinamo irafite nk'abakinyi benshi muri bajya bari kumwe na Dinamo ngira ngo harimo nka batandatu cyangwa batanu bazaba bari kumwe na the best of Burundi bite bikwereka rero yuko equipe iri ankuru muri rusange ko nabandi bakinyi batari kumwe na Dinamo turabizi imyimenyerezo yabo turabazi turabimenya n'abakinyi bakora imyimenyerezo n'abakinyi bakomeye kuza guhuza rero bagakora equipe biraza gutanga akazi ku banyarwanda kubera ko ku Rwanda nibaza bari gukora imyimenyerezo isanzwe mugabo Dinamo ari muri competition uku rero yitwaye iyi morale bafise
kuyishikana muri uru rukino bita birinemereza urukino n'ubundi biraboneka rwose. Muratubwiye novuga ku bujanye na kote y'u Burundi novuga morale hari icyizere novuga mubona yuko kigaragaza yuko Burundi two kwitwara neza, ariko ku ruhande rwanyu namwe twita abanyarwanda nigiki mufatira ko muvuga ati twe ngaha anyi natwe ko tumeze gucyanye twipanze gucyanye uko biri kose turashoboye guhagarara imbere y'u Burundi tukagira novuga match nziza ndetse na resultat nziza. Ntidushidikanya cyangwa ngo tube dufise impungenge ku bwiza bw'abakinyi ba Ligue y'u Rwanda. Turabarusha nivyo akareka mvuge nk'u Rwanda turabarusha abakinyi beza mugabo kuvuga ni kimwe b'abanyarwanda cyangwa bo muri Ligue yose ko ni ntoranwa za Ligue mugabo ikibuga nacyo kirafise ukundi kivuga nyine. Ndashaka kuza hano nkavuga turabarusha abakinyi, turusha Nshobozwa, turafite Gaston, dufite Steve, dufite Pichu, dufite Williams, ku kibuga ukabashaka ukababura bijyanye nanone n'umugwi bagiye gukina. Icyo nicyo cyiyumviro cyacu, niyo motivation. Ikindi naho mugabo tuza dukanira urukino rwo kuri Tele Departement BK Arena tuzaba kubita amatara yaka nivyo niko bimeze ariko Benjamin kuri ico nyene niko bimeze. Alonzo kuri ico hari ikintu kimwe nagomba nibarize Benjamin ndagikuye ku kibazo wari umubajije. Muri ligue nta mipaka ibaho, nyimba ushobora kugura meme n'umukinyi mwiza wo muri NBA urashaka kumuzanuka mu gihe wa Patriot cyane rwose, ariko icyo umuntu yo kwishimira cyane nukubona ko mu gihugu hashobora kubaho talent nziza zishobora gutuma abo hanze badakenegwa. Buri gihugu cyose cyo kwishimira ku nyungu ya basketball uyirabiye ku ishusho y'igihugu. Evolution y'amatala mu migwi yo mu Rwanda imeze gute? Donc abakinyi b'abanyarwanda bariho bakomeye bakomeza imigwi ku buryo ushobora kubahiganishwa n'abava hanze ukavuga uti vano kabisa reka ndagwakare nk'uko twebwe ngaha mu Burundi ushobora kuzana umwiza iyo umukuye hose mugabo buravuga uti imbere ya Gibere bana ngaha arashobora kuri poste yiwe kuri poste yiwe ntabwo wopfa kugenda kuronde mukinyi asomba Gibere. Iyo ni production ya talent ngaha umuntu aba yishimiye, kandi nico kiba ari ciza cyane kuri birashimisha cyane aho bamaze gutera imbere nko mu football razi no mu Bwongereza bategeka buri club guproduce abakinyi ku buryo umwene gihugu atabura. Ku ruhande rwo mu Rwanda niveau y'amatala urabiye ku rwego rwa nyuma rwa championnat imeze gute? Abashaka kurepresenta u Rwanda ari abana b'u Rwanda nabo niveau yabo imeze gute muri rusange? Iterambere ryabo imeze ndakwishura mu buryo bubiri, ndakwishura mu buryo bwa development y'umukino ariko no mu buryo bwa protection ya ligue. Buriya mu Rwanda parmi les 5 majeurs batatu bagomba kuba ari abanyarwanda. Niryo tegeko ni tegeko imigwi yose muri basketball ivyo mugeze gushika muri football muri basket batatu bagomba bategezwa kuba abanyarwanda. Urumva kugira ngo ufite niveau iri hejuru tegezwa kuba abanyarwanda bakomeye. Abo nabo bava herero mu Rwanda hariho development y'uburyo basketball guhera ku bana batoya mu mashuri bakagenda bazamuka akabona na des écoles excellence bagenda bajyamo umwana performinga neza muri basketball abafise ibigo bajya kwigamo nka za Lycée de Kigali n'ahandi. Hakabaho n'ikindi cyuko ku bufatanye na NBA Junior baragira ligue z'abatoya ku myaka yose bakagira ligue ku buryo mu Rwanda ubu turaproduce abakinyi benshi b'abanyarwanda ba basketball. Iyo bishitse kuri ya competition yo hejuru nanone itegeko rirarinda yuko abanyarwanda babura umwanya wo gukina bagaca baba batatu ukabazana abanyamahanga babiri. Uko nguko niko byubatse bituma rero ari naho ushaka kubona ukabona umukinyi nka Nshobozwa byose n'umukiza twabavuze ba Steve ba Gaston n'abandi benshi. Dufite abakinyi benshi kabisa urabona ko iyo development ndetse n'ubwo buryo bw'amategeko nabwo butuma abanyarwanda uyu munsi bahari kandi bakomeye muri basketball. Ku bakinyi ndumva yuko muri ko mutembe muhera hasi mbega tugarutse uri kuraraba no ngaha abarundi benshi baraza gukina hariya tuve ku by'abakinyi mbe kuvyerekeye abamenyereza bo
itegurwa ryabo bitangura kuva ryari ubona rigeze hehe uravye naho champion igeze muri kino kintu giye ni ikintu gikomeye n'ubu tuvugana umutoza wungirije wa the best of Rwanda Karim asanzwe ari n'umutoza wungirije muri APR avuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barabona bagira amahugurwa yo kujya kongereza ubumenyi ikindi naho turafise mumenyereza wa equipe nationale abifata en charge Dr Sare do Senegalera agirisha amahugurwa ku batoza bakiri batoya hari no gushikariza nabajya bahejeje gukina guhita bajya muri coaching nabyo kugira ngo tuzagira abamenyereza benshi ikintu uvuze nicyo nta mukino ushobora gutera imbere udafite coaching iri hejuru icyo wakora cyose utegerezwa no kuba ufite abamenyereza bafise ubumenyi kandi bakomeye bajyana n'iterambere rya basketball iterambere rya basketball naho turibona hehe muri bino bihugu nyine bimaze gutera imbere notama nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibaza ko mu Rwanda nta mwaka uhera n'abatoza batatu cyangwa bane baronse opportunity yo kujya muri Amerika kwihugura mushize hariyo coach Maxime n'abandi benshi bagenda baronka ubwo bumenyi bamuga bakagaruka bagatanga ubumenyi muri no migwi yo mu Rwanda ubwo rero ni Gicumbi Benjamin match ni ku munsi twibutsa abantu ni ku munsi wa gatandatu kuri tele departement itariki 2 hakazabanza ariko no kwerekana imico y'ibihugu byombi mu gutamba ahubwo tugire ko tubabwira programme du jour programme imaze kuba ubu harateganijwe yuko kuva saa 4 abantu bashaka gushika kuri tele departement akagura tike yiwe akinjira akareba n'ivyo birori birimo ariho itorero rizava mu Rwanda ritamba neza ryitwa Inyamibwa izo bariri ngaha ariho n'abavuza murisho w'ingoma mu Burundi n'abatamba nyine imico ya Kirundi bazaba bari gususurutsa abo bantu bahashitse kare hama bitekajwe ko urukino rutangira 14h saa 8 birumvikana rero yuko kuva saa 4 gushika saa 7 abantu bariko baragura amatike baninjira muri tele departement ngabo turafise umuco dushaka kumenyereza abarundi urukino rwatangiye atamuntu winjira muri tele turashaka tubimenyereze abarundi babimenye udashaka kuza muri quartier ya gatatu udashaka kuza muri quartier ya kabiri abantu baze isaha 8 imiryango isaha 8 twugare ibirori biberemo hajya uri inyuma nyina zajya abantu bakoma amashyi biyamira abadinamo bari kuririmba urunani ruri kuririmba bavuge niki kibaye aho ngaho nyine ugatani wo tobo akubise nyene ikintu tutatumenyereye kuko narabibonye ubushize urukino rugira ruhera abantu bariko barinjira muri stade umugabo ntitwimenyere mu Rwanda urukino rutangiwe nuko nyine abinjiye uwaguze itike yayiguze nuko nyine turagira ngo abarundi mumenyere kare kuza kare sibyo kuza kare ubwo butaha abantu biga n'uburyo umuntu ashitse muri tele departement saa 4 urukino risa 8 ndaronka icyo kurya ndaronka icyo kunywa enjoying hara n'ahantu ho kuza ukenjoying ukishima ukaruhuka ukareba n'umukino mwiza ahubwo Alonzo twasamajwe no kubona ko tuzobakira ngaha kuri departement kumva ko ari twe dutegezwa kuba dufise umufana mwinshi abafana aribo bazo ari benshi mugatwibagira ko ari amabisi azova mu Rwanda kandi ashobora kuba arimwo abafana benshi ugwego rwo gufana mu Rwanda wewe wevaliwe urabona ko duhuriye no kuri terenetre abi wacu bo bari beza canka abo mu Rwanda naho wowe uvuga uti tubatwaye nko mu Buganda dufate ukavuga uti kandi kwinjira ni 50-50 Benjamin wewe kuri experience ufise y'uburyo mwe mu vyita imifanire ego ubwo gwego mu Rwanda no mu Burundi cyo maze kubona naba hari beza cyane mu buryo bwa motivation kuba bari present bari bafise iyo mode yuko ryohererwa urukino ego paraporo y'umugabo wabashigikiye mu Rwanda no mu Burundi bimeze gute nibaza ko mu Rwanda kubera na opportunity z'ibibuga gufana byagiyemo igisirimu cyinshi kwa bijyana n'igisirimu cyaho uri gukinira naho uri ibyo navuze nkubwira ngo ntago wakwinjiza vuvuzera muri BK Arena ntibikunda n'amategeko ni itegeko ariko kuri tele departement ku kibuga gifunguye kurya nyine ushaka kuvuza ingoma uko ushaka
ivuvuzera yawe ifirimbi yawe nta kibazo uhita ubona rero ko mu gufana abarundi barirekura cyane no mu busanzwe abarundi n'abantu bizihirwa mu bintu byose arimo aranezerwa ukabibona naho twebwe hari n'ukuntu ugira ugasanga dufite muri gisirimu cyinshi turashaka no kwifata aho rero niho murabe match mushize ukuguru kukundi turafana action mugabo muri basketball hariya mu Rwanda ni je y'abasirimu ego bitandukanye na football ubona ko birekura sesa ariko ngaha haba muri football haba muri basket urashobora kubona umupapa yisoneye ego asobetse kabisa umupapa yisoneye ego yisiza amarangi buriya paraporo ya football nahi wacu basket ni igisirimu ariko twebwe gusa ni igisirimu nta mugatwe nta limiti abasirimu barirekura ushobora kubona umupapa asobetse yisiza amarangi kandi ariko atera induru ariko mwe hariya aba yifite ka juice hariya yicaye atakira kimwe ko aravuga akuba bashi gusa ariko gusa burya kontrero mana basket foot ushaka kubigira ko basketball sinibaza ko ushobora kuza hariho ibikorwa arabakinyi twiteze ibikorwa otobo ashaka kweza urukina dateye denk umwe minimum eshanu kuri panier yafasheho kumengo waramenye ibanga ndabazi kumengo waravuze icuko muri nashaka kweza urukino atanze pasa vegre ko afite ukuntu niwe muntu abonye abizi atanga umupira unyujije inyuma mu mugongo sima mwari bonye video bagiye yagize crossover yagize crossover yakoze umunanga n'umugongo hafi gucika umugongo kamwe apotre agendana apana kajya apotre agendana ni kajya ko muri Tanzania ya style yakoreye kuri nshobozwa byose mu kizi harakanda koze muri South Africa kumwataka aramucenga aramudunda na baro umuntu yagenda kontereroma naho Gibera ataka kujya rwose ibyo rero bibonye uri kurareba basket ntuguma wicaye urahaguruka ntiwihangana turabirindiriye kuri tele departement turabirindiriye muri BK Arena mugabo zijya denke za Otobo muri BK Arena abantu bazaryoherwa rwose murumva rero ibujumbura dufise abashitsi ariko kandi azoba ari umunsi mukuru umunsi kabisa wime wo kwidagadura ahubwo sinzi ko nyuma y'urukino hari ibindi bikorwa kumbure mwaba mwarategekanyije après match il faut ko abantu baryoherwa n'igisagara cya Bujumbura hariho espace zimwe na zimwe mugabo umuntu atapfa kuvugira ngaha ariko muri côté organisation abantu bara bazava kuri tele babimenye bazobatembereza abantu babatembereze babirimo merci pour Ferbabu cyane ubona ko ibintu byabo barashaka kugira ngo mugabo umunyarwanda abone ku Burundi ari igihugu navuga ategerezwa gushyira muri gahunda y'ibyo agomba gusura igihe kirageze turi mu mpera z'umwaka umunyarwanda arajyahe ahita avuga premier hommage au passe à Bujumbura ndagira aha ukareba igihugu cyiza cyane la fois passé naraje nyura Bujumbura njya Gitega mba Gitega ndazenguruka duca Mwaro kugaruka dushika Bujumbura ubona ko na hano heza delegation imeze gute yo kuva hane Bujumbura kubo muzaba mwavanye hariya mu Rwanda mutegekanya kuca musubira nyuma ryari mbega muri biteganyijwe yuko delegation y'u Rwanda izo haguruka Kigali kuwa mbere nye kwa gatanu bazazanye Vendredi le 30 n'abakinyi nyine n'abafana bose iyo cortege n'abafana n'abandi bose bashaka kuza mu Burundi babace ku mupaka wa Kanyaru bafate Kayanza ugeze Kayanza hajya utangiye kubona ko ibigori bireze intore ziriho bamanuke gushika Bugarama zijya hene zibugarama nazo nyine abanze barebe bumve ko amenya ari mu kanwa uzaba bushika mu ijoro hama bamanuke uko bamanuka ukeneye umuhwi awufataho nyine umuneke ikintu kibebeja mukazokwita ku bintu byo mu Burundi muzoshika muzobiyora byo kuko hose muzosanga ibiryoshye ni byiza hose ugenda uhagarara je ku ncuro ya mbere naje Burundi chaque kilometre nabwira umushoferi banzo hagarare ihangane gato umwanya ukwiye hajya bari kugira iki ijya mpene nyine irahuye n'ibibazo
hajya hari iki kira kiyeri kirakanye go uko nyine kuva mu Kirundo kumanuka gushika ibujumbura waragoranye cyane naranezeye nibaza ko nabandi nabo baza kuba bafite ibyo byishimo kureba nyine ku Burundi bumeze aba bashikiyo vendredi nyene bashikiyo vendredi samedi n'umunsi w'urubanza amahoteli amwe namwe ari booked kugira ngo bajyeyo notama nk'azaba abakinnyi na delegation ariko nabandi ni byiza yuko baryorwa n'igisagara je nashaka umuntu azashika ibujumbura ajye muri izo cruise zose arebe igisagara ajye mu Kamenge azamuke hose mujye mu Kinindo aryoherwe mugabo nibugera ku rukino naho bibugishimo bikomeza uko nyine nuko sinogena ntaciye mu butumwa bagize ico bakuvuga ko ariho nko witwa Joy yanditse ngo mukomere bashinga ntahe turabaramukije mu Rwanda u Rwanda tugwipfuriza gutwara icisi Blaise kandi ati Gicumbi nzaguterera nanje hama nzaguterera nanje hama uyabare neza mu marundi. Okay, merci beaucoup. Hama Gicumbi ndakwemera cyane mu kuvuga ikirundi nanje ndaguhaye ikaze ejo narakubuze kuri BNB FM sinarinzi ko wambutse uza i Burundi. Witwa Joe kandi mwene wacu w'umunyarwanda turamuhaye ikaze kabisa yubahwe cyane Imana imukomeze ni Jonas Mapenzi. Serverien habaye kare Gicumbi ndamukunda cyane akomeje kuduhesha ishema. Asante sana. Christian Kwizera hello. Ese abazava mu Rwanda tike ziraboneka hehe? Mumbabarire nibwo nkija kuri radio. Urumva hariyo information deficit. Tike ziki tomora zo kuza canke zo kuraba urukino. Izo kuraba urukino zigurirwa ino. Izo kuza naho peut-être Benjamin yo tomora aho kuva mu Rwanda ni juste kurandera abantu bo muri volcano nyine bakabafasha kugira ngo bazire hamwe bose. Muhoza Michel tubakurikiye twibereye Kigali Kinamba bari ku Kinamba aho ngaho. Okay, Kinamba Gicumbi yatumye menya iyi radio yanyu. Okay. Shadrake mpawe n'Imana turabakurikirana ne mu Cibitoki ca Rugombo turi kumwe ku mpinga commune Mugwi. Iragena Emile Benjamin Gicumbi ndakwemera kabisa. Ndagije Imana Pacifique na mahoro mwese ndababona muraberewe hama Alonzo umutumire turamukeje cyane. Abanyarwanda bakunda abanyarwanda ndabakunda cyane ni coach wa Real Barca Maramvya. Real Barca. Shadrake mawe n'Imana mu bikora neza Gicumbi azi Kirundi. Ishimwe Shadrake turabakunda hano mu Rwanda murakoze cyane turi bamwe kanatsinda niyo ngabo Juste bite Yves ndabaramukije ni Juste Cibitoki ca Rugombo commune Mugina umutumba Rugajo agacimbira imigezi mbakurikiye kuri gatano hama Yves imyami gute imyami ni sawa ntawurushisha amaboko David Gicumbi turi kumwe mu Buterere. Mu Buterere urahazi na? Mu Buterere ndahabona gose. Okay. Irangabiye Vianney uwo munyarwanda yubahwe mu muhe umwanya adusesanguriye nayiburaya hama u Rwanda abarundi tuzorutsinda. Sandorare yavuze ati ngo yavuze ko ikiganiro kimeze neza cavuga ati abafanzi b'i Burundi ati turarenza ati no mu Rwanda barinda batugura kabisa cyane nyene umuntu acashoka abona nozenye Macalister umufana wa APR Football Club twizere Imana Stade arayiterura wenyine we Macalister ararenze kabisa. Twizere Imana Theogene ko mutatubwiye kuri Rayon Sport mu Rwanda ni Theogene hano urugerero ivyo navyo urumva twobiganira ko mugabo twababwiye cyane ivyo turimwo muri ino minsi niyo mpamvu tubabwiye uko Benjamin gize incuro igira kanga uje mu Burundi kenshi Burundi ni mu rugo ubu nko gushira mu Kanyosha umenya naho amenye none Bujumbura yose woshika mu Cibitoke kwa Arsene cyane rwose
nayimenye amabarabara ndi kuyabona neza amabara route principale nazibonye zose mugabo naza zindi zinjiramo babara baharura imwe kabiri gatatu Mutanga Side Mutanga Nord ndahazi mu Kigobe hariya hose Kigobe ndakibona mugabo kugira ngo umenye Burundi biragusa no kugenda umenye zeno campus nyine za Université du Burundi ukagenda ureba nazo urazizi iyahe iya Kiriri Mutanga yego voilà zose ndazizi Kamenge afasi ya Rwakarede ugakomeza hose ndahabona ariko gice mtuvugisha ukuri uwo gusiga nga muri Buja FM ugende kuri departement wa hato wo kwijana nagenda ahubwo ikintu nabonye abantu kwe kimudakunda kugenda n'amaguru oya turagenda kuki mutagenda n'amaguru hano hose ni taxi mugende n'amaguru aho urabona canja numva yo kwata gutambukisha Aruma hari yakugomba gushira umwanya wose n'amataxi Aruma ndamubwira twe harashitse ko tugenda n'amaguru yashitse ko tugenda mu duga naho tukawufata ariko iyo bishitse kugenda n'amaguru tugenda n'amaguru tukagenda tureba ibintu byose twitegereza nuko rero ngira ngo n'abandi mukorana bazoba bahari ba Jean Luc Bujumbura afite abastari benshi kabisa David Bayingana mu mubikiriza ikonje nawe akorako ziko namaze kubona urutonde rwa 12 bazokina 12 baramenyekanye bose kabisa nabo ngaha mu Burundi bose baragiye habona kabisa rero bakibeza cyane nuko rero bitegekanijwe ni ku munsi wa gatandatu kuri departement amatike aramaze kuja kuntuze ndibaza gushiko abantu bashobora kubaza kuri federation tike ziriyo kandi ni tike ushobora kuguruka yibika yego ni tike udashaka gupirata cyane electronique kandi zizaba scanner cyane ku munsi w'umukino zifite icyo bita QR code ku buryo scan ugahita umenya ngo iri valide so birumvikana rero ko bizaba ari ibintu biri smart cyane ko menya ibiciro kumbure nimba ibiciro ni 10000 20000 30000 50000 bivanye nawe ushaka kujya de hotel departement 10000 hasanzwe muri VIP 30 VVIP 30000 urabona iyi kote iyi iyo hakujya ijya niyo 20000 yego iriya tribune oya 10000 ni hariya 10000 ni mu hasanzwe yego hasanzwe ajya kuguhagarara iriya tribune yindi imwe abanyarunani bakunda kwicara hariya haje imbere njya urayibona iriya uhamaso ucinji iriya niyo 20000 no kuvuga ngako ma portour siko bimeze hose baza yuko nariya muri tribune ni 10000 10000 ni portour yose ni hariya hantu donc okay chaise niyo urumva 10000 ni hariya kuri hariya hasanzwe uzokwica amatribune yose ni 10000 ariko uzofise chaise azori kuri 20000 na 30 hanyuma 50 ni VIP 50 ni VIP ari kwa apotre nyene okay n'urubanza rukomeye Alonzo nibaza ko na bamwe mu bakunzi b'umupira w'amaguru na cyane mu batuyoboye mbona rimwe na rimwe bakubitirayo nabo ngira ngo bafise ubwo butumire bazoba bahari bazoba ari ibintu by'amateka bikomeye ngira ngo hoba hariho n'ama invitation sinzi ngira ngo ateza kubaho nk'abategetsi bo ngaha mu Burundi bazoza gushigikira igurukino kuko rufise isiguro nyinshi urukino nuko rero reka burya Gicumbi ntawo mucisha muri Champions League mu mwanya muto nabonye babimusavye Gicumbi no musi yariyo Champions League yego buriya nkunda kubigaruka koko wewe hariya ikiganiro cyawe ubundi ni 100% amakuru yiburaya ma concentration yose yego uno musi mu nkino zihari zikomeye ariho urugamba Paris Saint-Germain ifise urugamba rwa Paris Saint-Germain ndana yambariye uno musi na Newcastle United muri match aller Newcastle yashoboye kubatsinda iberuriye ibitsindo bine byose kuri kimwe kandi no migwi yose uno munsi amanota barayakeneye umwe arakeneye gutsinda ubundi kugira ngo ashobore kwikura mu kinogo ashobora kujamwo muri rino tsinda ry'urupfu
ni naryo tsinda ridaditse gushika uno munsi. Runo rukino Gicumbi urarubona gute? Ribaza ko numukino w'imibare ariko igoranye cyane ku ikipe ya Newcastle United kubera nibihe barimo muri iyi minsi. Ni equipe ubona ko ifite ingorane zo kubura abakinyi bayo bakomakomeye biboneka. Ariko urebye uko bigenje muri weekend birakwereka ko Newcastle United yafise akazi gakomeye. Barafise akazi gakomeye. Babashije gutsinda equipe ya Chelsea. Mugano garo bafite ibyo bibazo byose abakinyi basigaye bari adabs. Ariko niveau ya Champions League ni niveau igusaba kuba ufite abakinyi bawe beza. Ikindi ho ku ruhande rwa Paris Saint-Germain Parc des Princes urabibona ko mu bihe bamazemo iminsi bagarura forme muri championnat bakeneye kongera nanone kugira icyo nakwita igitinyiro kuko umbushize barasebye cyane ku ikipe ya Mirase. Mirase batsindira mu gihugu cy'Ubutaliyani. So barakeneye rero gukora iyo rattrapage kugira ngo nabo bevite imibare yo kuri journée ya nyuma. Ni chance Champions League gukinira mu rugo birafite icyo bisiguye. Ikindi yo nibaza yuko ku mutoza Luis Enrique arategerezwa gupanga neza equipe ye kuba ari equipe iba aggressive iminota yose kubera abantu bongereza n'abantu bakina iminota 90 bari hejuru kandi bikore imigwe mu Bwongereza burya gukina nayo iyo utabatsinze mu ntangiriro za match kubatsinda uko match iri kujya kuri ritime biragorana. Yabisaba rero yuko nawe utegura equipe yawe kuba iri aho niveau cyane cyane kuri equipe ya Paris Saint-Germain ubona ko bakoresha imbaraga nyinshi mu minota ibanza y'umukino uko umukino ujya guhera ritime yawe ikagabanuka. Ni nacyo cyabaye muri iyo match yale. Voilà. Aho rero niho equipe z'Abongereza zibera mbi. Equipe z'Abongereza ibikina uko kuva ku munota wa 5 kugeza ku wa 10. 15 20 20 mu minota 70 bishobora kuguhemukirika kwica. So bisaba rero yuko Luis Enrique kugira ngo yirinde iyo mibare yo kuzajya guhura na za Dortmund n'izindi ari mu mibare igoranye bimusaba kugira ngo abanze we kwanza amaximize amanota yo mu rugo kandi adatsinze Newcastle bya bitangiye kumushyira ahantu habi ko Newcastle nayo iraza ari do or die. Ni tubikore twikarifiye nyuma y'imyaka irenga 20 bari bamaze badakina Champions League. Urebye kandi na equipe bafite iri capable nibaza ko Eddie Howe ni umutoza utajya udefanda cyane. Umutoza ukunda kure equipe ye igakina ariko kandi kana defanda neza bikenewe. Barabihuza byose. Afite balance muri attack ndetse na defense. Biragaragara yuko aza kubara umukino umwe mu mikino igoranye cyane kuri uyu mugoroba. Physiquement Newcastle iri imeze neza par rapport ya Paris Saint-Germain ariko kumbure ahantu Paris Saint-Germain ndagiye kubwanje mbona ko ndayifitiye ubwoba ni gutakaza Emery Zaire Emery yabafasha cyane gose novuga muri imikino iheze mbega kutamugira Luis Enrique kutagira Zaire Emery kuri no rukino ntacyo bishobora novuga gukora ko Paris Saint-Germain yari umukinnyi navuga umaze kugaragaza ko yafasha byinshi ariko ntabwo araba wa mukinnyi nanone wakita ko yagenderwaho na Paris Saint-Germain ku buryo arabusanseye kibi kibazo kuri equipe bo vyitwaza ngo Paris Saint-Germain ntikwiriye kugira urwitwazo rwo yabuze Warren Zaire. Numukinnyi biboneka ko ni mwiza numukinnyi muto ariko yasubirirwa. Urebye aba mediateur ba Paris Saint-Germain ba mediateur ifise ntabwo utambwira ko atasubirira uyu musore witwa Zaire. Aramutse atsinzwe kubera kubura Zaire nayo equipe yabo idakomeye kamera. Ariko kuri ico nyanda ko yakubwira hari haba bibona nk'ivyo bavuze ati Zaire ntawo uhari numwe kuri nimero 10 yabafasha cyane gose ariko bare ko bararaba hagati mu kibuga ukaraba ubu Vitinha ukaraba Manuel Ugarte ukaraba bateza kugira iyo association n'uyu Fabian Ruiz ariko akavuga ati iyo association ni kuragenda neza kubera ntibasa n'abantu bamenyeranye cyane gose bakinana gose bagaca barabakaja no mu busatirizo no munsi ejo bundi twarabonye bagura umukinyi Gonzalo Ramos ariko akavuga ati Luis Enrique turiko tubona muri Champions League ariko akinisha cyane uyu Colomwani Gonzalo Ramos jo bundi yaratsinze muri Monaco ameze neza ivyo rero birashobora gutuma izo changement zibaye Newcastle nayo urabona ko iherutse gukorera amarorerwa Chelsea rero bakaza ugaca usanga uko kutitora kuzarahindura izo changement zishobora kumukorako naho bari wabo tujyanye muri na absence nibaza yuko abagakwiye kurira cyane ni Newcastle nibura abakinyi mugabo uvuga ngo numukinyi iri compre yagafashe equipe Sandro Tonali umusore wabo rutayizamu wabo
yaragarutse Alexander Wilson ndavuga ko Wilson kubura kandi na n'umukinyi kina hagati mu kibuga muzumuremure long staff mugabo ikintu ubona muri PSG ubona ko PSG umutoza ntarabasha kwisanzura ngo agendere ku byemezo bye ku giti kiwe avuge ngo ndatakisha Ramos cyangwa ndatakisha Koromuwani ubona ko Koromuwani arimo hariya kubera ubushake bwa Mbappe iri attaque ni ibintu byakozwe mugabo ugira ngo byapanzwe na Kylian Mbappe yuko ashaka gukinana n'abantu b'Abafaransa bazinanye yiyumvamo we avuga ngo ngenza zakorana na Koromuwani nzakorana na Dembele bakagenda uko nyine icyo cyose kibazo kumumenyereza yari bari ikibazo ko umutoza mushyashya ategezwa kubanza kumenyera equipe kugeza igihe azempoza ibintu bye akaba yavuga okay jewe umunsi ndabona ko Koromuwani ntari kuri ho niveau ndakinisha Portugal ariko uyu munsi akaba adashobora guhita bikwereka ko agiye kubikora uko nyine agashaka kugira ngo abane n'abantu neza akavuga okay reka nkoreshe Koromuwani shimishe Mbappe kuko nanone Mbappe atishimye muri Paris Saint-Germain ntacyo waburi gukora ntacyo waburi gukora aho ngaho niko bimeze hari indi equipe ifise abafana benshi ngaha iwacu na canje no mu badukurikiye na FC Barcelona ono munsi bafise urukino na FC Porto muri match yale nivyo barayitsinze mugabo ubona ko bitari byoroshe kanatsinda bari bafise déplacement yo muri Portugal uno munsi bagiye kuyakira mugabo FC Barcelona yaba mu mpera zinondwi no mu misi heze umusaruro wa Xavi ntabwo abafana babo bariko barawishimira bariko barawuryoherererwa kubwaho bibona gute hari abatanguye no kuvuga ngo ejo twamye tubona commentaire bavuga ngo Xavi kabisa ngo nasubirizwe kubwawe Xavi aho kuva afashe FC Barcelona ahageze no muntu by'ukuri ageze ko abantu bamutera icizere canke bimeze gute nibaza ko pressure igitutu Xavi agomba kubana nacyo kubera ko atoza umugwi ukomeye w'amateka kandi uri mu bihe byo kugira ngo awugarukane harya nyine harya umuntu wese azi Barcelona ariko ibibazo yagiye ahura navyo by'imvune byo kuba adafite Frank de Jong n'umukinnyi utapfa gusubirira kubonye muri Barcelona ukabura Pedri igihe kinini ukabura Gavi iyo niyo bundi yagakwiye kuba ari starting 11 muri starting 11 ya Barcelona urabona ko arafise ikibazo muri defense ye itarahura ngo tumenye ngo partnership y'aba defenseur central ni bande arahindura bivanye n'uri available icyo ni ikibazo wajya no kuri bano bakinyi bakina basatira ugahita ubona ko nabo barahinduka cyane gose umuntu rero umumenyereza ari muri ibyo bihe atarabasha kuronka equipe ye ngaba yifite hamwe ushaka kumwumva mugabo biragoye kubera ko equipe z'abafana ni equipe ziri demanding zihora buri gihe zigusaba bo ntibita kuri izo detail ntago bita kuri izo detail ariko ngewe ndabye Xavi ndabona ko ari kugirira neza Barca le jeune Tara ariko araha amahirwe hariho umwana ukina neza hagati mu kibuga twa Firme Lopez uyu muhungu gatoya kataka Lamine Yamal nabakiwe ko Xavi akeneye guhabwa umwanya ariko kubera ko equipe iri muri competition kandi abafana bayizimo gutwara iyo yirimo nyine bahita bagusaba ngo bakuri niveau yakoze ikosa gutakaza umukino wa Shakhtar Donetsk cyane Porto bagiye gukina ni imwe mu equipe ari très dangereux muri Champions League ngiye Porto muri Champions League nyita equipe caché ibyo bakora ni ushaka kubitahura mbere yuko ukina nabo equipe FC Porto ariko uzacunge mu myaka yose FC Porto izare equipe caché kandi kagorana cyane kandi ntinasiba kandi nishaka gusiba hajyanye so biraza rero gusaba Xavi nanone nawe kugira ngo agabanye icyo gitutu kimuriho nuko akora ibishoboka byose malgré y'abakinyabura abafite bakwiye kuronka intsinzi ariko ariyo nabamwagiriza ati niyo uretse abagwaye hari gihe anapanga n'aba bakinyi abafise na cyane cyane ugasanga raba nk'iyi journée iyi match yatakaje muri weekend yari yicaritse abakinyi benshi bari kumufasha abantu bakiyumvira impamvu yabicaritse ntabwo ari bugire cyane ari bugira amakenga menshi kuri Champions League kuko ntiharagera aho yibonamwo danger ku buryo a reserve abakinyi 4-5 bikamurisika gutakaza amafara bambaye amanota muri championa ico naco ntukibona kuko
hari ukuntu benshi bamwagiriza kwigira nka Guardiola kubona ngo wafise effectif yagutse ngo ashobora guhinduranya uko avyifuza kandi bikamarasha buriya coaching ijyana na philosophy philosophy ntago umufana ashaka kwitahura cyane ibishoboka nta mufana ashaka gutahura philosophy philosophy mumenyereza nyine iri kubiye mu buhanga bwe nyine ariko nibaza ko quel joueur exceptionnel akora ibitandukanye n'iby'abandi nka Xavi ashobora kuba afite kuri bench ntamukinishe uvuge ngo uyu mukinnyi aratandukanye biboneka rwo ararusha runaka uri gukina kinini gihambaye ku buryo bitahura nyine atari kugendera ku marangamutima ya kana none uyu munsi ntago Barca ifite abakinnyi bitangaza nje nakubwira ngo nagira ikibazo ntari kubona Ter Stegen mu izamu nagira ikibazo ntari kubona Frankie de Jong ari muzima nagira ikibazo ntari kubona Robert Lewandowski peut-être Araujo nyinishije Araujo nkicaza Portugal wavuye muri Man City Cancelo nta kitangaza yego kabisa ndi gukinisha axe central ya Barca uyu munsi umudefenseur urimo arusha abandi turebona ni Jiri Kunde abandi basigaye Inigo Martinez Christensen n'abakinyi basanzwe vurema ku buryo muri filozofi y'umutoza kuba yamwicaza cyangwa yamushyira kuri bench nta gikuba je simbyita igikuba ntago turiko tubona ya Barca y'abakinyi bari remarkable kera Barca baravugaga okay nibigiye kumanuka mu kibuga ni Piqué na Pio ni Abidal ni uri buze gukina na Daniel Alves ni Xavi ni Iniesta ni Busquets ni Messi ni Ronaldinho cyangwa ni Thierry ari cyangwa ni Samuel Eto'o cyangwa ugita uvuga ngo hagize uwicara muri abo kibi kibazo ariko ubu mediane ya Barcelona irimo Gundogan irimo Frankie de Jong irimo Romero irimo Pedri Gavi none wewe wapanga gute ngira nawe mediane wakwifuza kubona uri umufana wa Barca benshi botandukana kushwa ariko kurabona hari ikintu kimwe mu bakunzi ba FC Barcelona baba bahano nyene biwacu mu Burundi ndetse n'abandi bavuga bati hari ukuntu Xavi mu kuza muri FC Barcelona atashatse guta ya filozofi imwe ya FC Barcelona by one club iyo nayo hari abakinyi bamwe bagiye barava mu yindi migwi bavuga ati iyo filozofi iri kwirataka novera ubu ntigihari uno munsi ama equipe akina ashaka gutsinda gutembereza umupira ntibigifise agaciro gose ivyo navyo ngo nivyo biriko biratuma umugwi wa FC Barcelona gutsinda ibitsindo bigora gutembereza umupira twarabonye muri Clasico baratembereza umupira bakarusha Real Madrid ariko Real Madrid bigaheza ari batsinze ivyo rero nivyo bavuga ati iyo filozofi yagumanye iri kwiratuma isubiza inyuma FC Barcelona muri nomisi uraze hari abantu batumwanya ku bintu nibaza Barca ko yova kuri filozofi nibaza ko ushaka gutekereza Barcelona mu gihe presidence iriho Laporte Laporte azakora ibintu bibiri Ramazia azayiha agaciro igomba guhabwa agaciro gashoboka kose kuko kimwe no mu bigejeje Barca hano ni presidence ya president Bartomeu watati igihango cy'umwimerere Barcelona agakurikira Perez n'amafaranga akajya kugura abakinyi akazana ibinyurane akazana abadembere ba miliyoni 100 akazana abakutinyo akazana abakinyi bahenze equipe bayijyana mu gihombo mugabo badashaka gutanga umusaruro n'umucuruza du côté publicitaire ntaguha umusaruro du côté technique igihombo kiravuka Rapport agarutse rero arashingira kuri le fondamental l'identité rero ari kugira ngo ayikunde ayishobore naho arayitazana son fils Xavi kuko Xavi arabyumva buriya ntugire ngo Xavi ashobora kwicaza bari abakinyi bose ubona baturutse hirya bose ba Gundogan ba Romero n'abandi Lewandowski mugabo ukabona filime ya mu kibuga buriya nukagira ibyago ba Xavi na ba Pedri bakavunika bara nibo bakinyi ba Barcelona iyo urebye Gavi ari muzima ari gukina kugira ngo Barcelona niyi wabo mu nzu uri kubyumva icyo kintu birya rero nibyo byatunye ba Xavi bakomera nibyo byatunye ba Iniesta bakomera kuko nta handi nabana bakuriraho nyine nabana bazamutse bafite filozofi bari muri filozofi Barcelona so nibaza rero yuko n'abakunze ba Barcelona bakwiriye kumva icyo kintu gutahura icyo kintu ninde uyoboye Barca uyu munsi ninde mutoza we ninde kuko n'igihe cyose habaye ikibazo tubona ko aramubakinga itazagabwa
mutoza wacu 100% turacyari kumwe nawe kugira ngo n'abafana nabo batuze abone umwanya ni kuri Pep Guardiola azamutse Pep Guardiola aza gutoza Barca ireteki yari umukinnyi umuntu yasanzwe muri Barca ahabwa chance reka rero tunategereze turebe ikizere bagiriye Xavi yuko nacyo gishobora gutanga umusaruro nk'uko byagenze bakarema umuntu umeze nka Pep Guardiola. Nuko rero ni Benjamin Gicumbi twari kumwe kubera ko nubundi Alonzo bari mu yandi mabanga urumva n'ibikorwa byamuzanye hano ni nayo mpamvu tugushimira cyane kuba waronsa ako kanya kuko haca kabwira abarundi bitegekanijwe nawe waje guteguramwo ako kanya nyene natwereka tugusigarize ako kubandanya iyindi mirimo. Murakoze cyane ndashimiye cyane vraiment ubuyobozi bwa Buja FM. Biraboneka yuko muri radio rwose bitomoye imikino. Uyu mwanya mwahariwe inkino ni ibintu byiza cyane burya aho bavuga yuko ro sport ni massage ya esprit. Burya sport ikujyana handi hantu nta mu sportif agira umutima mubi nta mu sportif abantu bose bakurikiye Buja FM ubarebye n'abantu mu mitima yabo mugabo batekanye nyine atemba kayaga havara so mwanya nk'uyu rero ni ikintu cyiza ikindi nawe iyo dushyitse kuri Buja FM turisanga ko mugabo ngira ngo irafise n'ibyo ihuramo n'iby'u Rwanda kuko ubona amafrequence ugasanga n'ikigarara hari gutya ni ibintu byiza namwe rero ndabashimiye muri abajene biboneka ko mufise ubushake de talent umuntu ari mu mujyi atambukana bayumva amajwi yanyu mu minsi iri imbere mukomeje gutya mukagira consistency mu byo mukora muzaba mufite ibintu bikomeye cyane so ni karibu rero natwe iwacu mu Rwanda tuzabakira dusure tuze twige turi Bujumbura turiga rero nange mu Kigali mukadusura naho muzabona ko hari ibindi mukwiriye kwiga no ko Buja FM mu radio mugabo biboneka ko afise yuri kureba ibiganiro byabo kareba ama image kareba ano makamera ndi kubona no muri studio rero nako kari radio ikomeye isango rero no kutarebye kuri departement muzazinduke hanyuma mutangaze n'amakuru byaba muzaze mutangaze n'urukiko urakoze cyane gose ubandanye mugira ibihe byiza rero asante